Wa tye ki wel acel ma ma en pud pe obino ka lok ka bitito wiye wiye. Now, Okori Andrew obedo latin kwan ma okato peny maber tutwal. I kare ma en okato peny, obedo ka yelle me nongo yo kit omyero emedde kwede ki kwanne wek kwan otum maber. Ki gum marac, ingeyo bene pol kare lok ka kwan ki lok ka cene pe bedo yot tutwal. He had a very good grade me kato me cito i university, cene oloyo me medde ki kwan ma mege. Oa ki kenyo, calo latin awobi ma yelle matek, ocito onongo tic, ocako tic i supermarket. But even then, ingeyo Kampala kwo bene tek, you must find money for me kwo ma megi ki dong jogo cene me cito i university. Rubanga ocung kwede, Andrew yelle onongo scholarship. Woto ki tic i supermarket, odiko a cito ka kwan, ento kwano ngo? Tye ka kwan online. Scholarship ma kimiro ni myero ocito ka kwan i lobo me China. China ki gum marac, cene pe me cito i China. Andrew tin tye i show kany, obino ka goyo duru, obino ka lok kwedwu, in ma itye ka neno program man, kit ma waromo konyo kwede Andrew wek onong kwan onyo leke ocobbe. Andrew ajoli program. Apwoyo twal. Apwoyo. Wiye wiye meno kit ma an atito ki dano. Dano ma tye ka neno Wan Luo TV mito ngeyo story ni. Tye ki ning? Ikwano kwe? Ikato inongo grades adi? Ngo mutime? Oh, ka ahero gin actually gin oer i mwaka tutumiya aryo abongwen ame nwo babana ngat a nwo konya i culo kwan kwo mere obino ngolo otumo oko ento ere i kare me mwaka tutumiya aryo abongwen jami pe tye bibedo ayot ento en aka tye biyelle mamana tye ngole biyelle keda naka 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 akwano kilac abiro ento i kare ma atyeko kilac abiro en aka uncle na dong tye wot tye en aye bedo konya kede wot i cora mumot cora mumot En aka atye kwan gire atye kwan kede naka ngo naka i class abicel ma atye bipenyere nongo atye tiyo combination me meg ameda atye tiyo atye ka kato aber atye nongo points aparangwen ento kenda ma abino anongo points aparangwen i kite ma bedi ki naka uncle na nongo dong atye kede jo apol pien wan bawa obino to oweko tino aboro ento tino aboro ni gi en gin ducu gin ducu nongo tye icinge ameda gire nongo tye tek kede tye ame like ngat ame nongo like tek kwene level ame en dong romo culo wa iye tye gik tek nongo obedo senior class abicel ento an nongo atye kede neno pien anaka rec mono obedo nena ma atye kede ma nongo cwinya kobba ni ngo akadi ngo kadi jami tye arac ngo myero akwan atun i university dang nena meno nongo atye kede nongo atye amito bedo at least like professor nyo Ka dong arac atek dong i lecturer nyo i university dang obedo nena me nwo aber abedo kede aber nwo dang ka atye atimo gino ka atye tic anaka nwo atye kwan ducu en nwo nena ma atye kede eno. Ento i gum aber i kare ma abino atyeko class abicel abino anwo ticcore i supermarket ame nwo tiyo tic ame tic ca nwo jo tye culo wa ngo laka aryo aka i kare ame nwo atye awot i tic atye awot i kwo i peny me class abicel idwogo i kare me peny me class abicel odwogo Aka tye tun i kare me jo nongo tye atimo ngo? Tye atimo applying i university. Ento an neno na ducu universities i Uganda ducu neno na ducu nongo tye ngo? Nongo tye Kyambogo pien Kyambogo kit an aneno kwede en aye obedo university ame like nongo romo miyo neno neno nya ca ngo? Cobere pien en aye ka me opwonyi en kelo pwonyi gire abeco. Ame nwo ame kare nongo dang ame otun atye bi temo ko poro lok kede uncle atye pi kobbe ni ngo ni kara kope i university abedi ngo en agire tye miya ko nino aber tye ko ni ngo in ke ngo ke tim ko itim applying ento i kare ma atimo applying kare me peny odwogo otun i kare me woto i university ti nongo ni ngo en anwo da dong tye da aweya aweya i tic nwo dong almost otiyo tye da retiring oko okoco i tic. Kete wa mot mot. Itye ka ngweco mabor. Okay. Yes. Mm. So i kare me nwodo tye aye retiring ka so medo agamo do admission okoco agamo do jami ducu okoco so i nino acel en do tye olwonga tye kobo ni Andrew atye aneno ni gini ngo ti tekere tye ame i mwaka ni atye teni pa ngo pa romo culi ngo i university so atye akwayo ni konyo iromo ko wod awod dok nyo meeting ma managing director me supermarket yene Itye dong kwaya me nongo itye timo applying i permanent basis ame kong ka iromo kong wot ngo wot i tic tutunu ka nyo i kare moro nyo obanga oye ame cente nyo itemo jogo abube an aromo ngo aromo konyi ki toro. Ento kit ame dang nongo tye kwede kitu an dang gire pe abino akwera abino awoto en aka tye olok i manager en manager tye biora bot managing director tye onongo managing director tye otemo lok gire kwede tye kobe peko ducu ame tye en en gire tye biye tamma en aka tye bino tye bimiya ngo on a permanent basis. Neno ni tye me cito i Kyambogo University. Ento ki icito no i Kyambogo ne imito timo course mene? Nongo atye nongo amito timo ngo Bachelors of Education. Ok. Ne imito bedo lapwony? Nongo amito bedo lapwony. Miti ni matek no tye kwe kikome? Miti na tek nongo tye i cura kede economics. Ok. Well, waneno itiyo itye ka tic i supermarket. I applying Kyambogo kimi space? Kyambogo nongo kumiya space. Ngo time? Poko pi cito. Ok, like in the process pien like i kare meno atimo gin eno en aka nongo abedo nongo lego bot Lubanga tye koni ka dong iromo konya me yaba yo en en dong tye dong bino ngo tye bino colliding kede ngo kede en scholarship ame akati nongo ento pien cente ame nongo atera me ocula kwan i ngo i Kyambogo nongo pwod pwod ngo nongo pwod pwod oromo En en aka ti birwatte kede aber cwinyoro, en aka ti penya pien en aye obino ti bipenya. Nura ped an anu obedo ka customer obino, a parking en jami, kara ma parking en jami, ati tere jami i otoke, en ti penyo ni ngo, ati awinyo i cwinya ni ngo, in pe myero ibed ki kan eni, ngo ame in itye timo i ka timo i supermarket kan eni. An. Oa ki kwe? Nobino nobino i supermarket Nobino i cengi? supermarket bi wilo jami pien inge wan nongo i supermarket nongo atye tic like ka customer obino myero okonye i parking jami ka jami tye adwong ti konye tingo nyo tero i otokere nyo gin ma awot kede. Dong ti penyi ni So en ti penya ni atye aneni bara in myero pe myero ibed kane myero nongo ibed i cukul ngo ame itye timo kane and an gira atye kobbe ni ngo ni atye kan pien gigi me wot ingo i university ongolo loka koco en ame ongolo loka koni atamo ni kodi ongo abin kong anwong ginoro ati tutunu me awot inwongo ginoro mumot ka i kare moro ma ajogo ame oromo aka ngo aka ati doko idoko idoko i cukul. Itiyo i supermarket pi mwaka adi? Atiyo i supermarket loki pi mwaka aryo. En ngat mo ngat meno ma dong ocito wacci ni you deserve better. Okonyi ki ning me neno ni inongo kero me a ki supermarket? Pien angeyo ni pwod itye ka tic wa kombeddi. Ngo ma tye ka timme? I caa-ni pien pien dong gire kita me class tye kwede pien i caa-ni dong pe dong oye yab me omiyo abino akwaro aka atye ngole ngo pwod dong atye angola aweko oko pien schedule me classes i caa-ni tye me tye tye adwong. Ok, ngat atye ka neno Wan Luo TV mito ngeyo ni inongo laber kit moni ni omiyi advice, ngo mumiyi advice mumiyi ni okonyi ki ni itiyo kwede ki ni? Gin pien kite lok ame wan obedo kede en okoba ni ngo ni ka akonyi aka ati nyungi nyo a scholarship nyo wot i yo kwan iromo ye me weko tic yene me wot aka iti wot i kwan an atye kobo ni ee aromo ye aka atye wot pien en ngo pien gin ada omiya atye ka neno gin an atye amoyo ngo en iye nonge ee. So so later on onongi scholarship? Ee en aka tye bino ngole ti nonge en scholarship yene. So inongo scholarship me cito kwe i school mene and pi mwaka adi? Me wot i China pi pi mwaka angwen. University me? Pien tye universities aryo dong university pien gi i China kite tye kwede ko iwoto kong a ki ti otimo ko lebgi tek itimo lebgi a ki ti wot dong otimo en course ame ngo ame komi pien jami ducu tye i lebgi leb Chinese ame atye aero ame dong atye atyeko i dwe me adi dwe me abiro me dwe ni eni nongo atye graduating i leb Chinese mono eno i Central China Normal University ento university ame myero an awot iye tye i Beijing olwongo ni Beijing Technology and Business University ame myero awot atim iye course ame komiya Bachelors of International Trade ama atye a majoring i ngo Economics. Dong peko tye ma anongo story ni ki waca ni icako kwan, kwan tye ka yelli, itye ka yelle matek. Ngat ma tye ka neno TV pe romo ngeyo peko ango ma in itye ka kato iye ki dong ngo ma imiti kitim iri wek kwanni omedde manyim. Pien dong cito Kyambogo pe olare, cukul fees obedo pe. Wadi ma tye ni guyelle, in bene iyelle, iyenyo cene, cene pud dong omoko. Ngo ma in itye ka kato ki iye? Ki ngo ma in ineno calo pire tek ma onongo myero dano ma tye woko romo konyi kwede? Gin amedo tite kede ka tye i caa-ni obedo en gin, gin me wot. Pien konyo ge pien ni gin ame dong obedo pien kit ame obino nongo kede scholarship terms namba acel nongo tye apat ento lok pi covid en aye tye balo pien me i namba acel ca ame nongo covid pwod pe otimere nongo gire Chinese government aye ngo tekki inongo dong en scholarship koco woti kunu en nongo kede jami ducu nongo tye i wigi as long as inongo scholarship oko. Ento i caa-ni kit ame gin tye ka kobo kwede ni pien dong en wel kite me wot dong cwalo latin acel acel tero en i China kunu eno wel cost me ngo me wot kunu eno tye dong ango ame omedde koco ame gin calo mara gin pe oromo gini pien nongo tye jo apol ame tye i scholarship ame en kodo en gin eno tye kwanyo gini tye keto gin i wi atin acel acel me in iwot kunu in myero i flight in aye myero icul cente ni kede cente me quarantine kunu eno in aye myero icul kede insurance me ngo me pi dwete abicel mono pi covid 19 in case me gin mo keken romo timere i kine kare no eno nongo en gin en insurance ni ngo tye covered but ento teki dong ityeko en jami ni okoco ducu gin dong aye tye tero full control control dong naka wang ayin dong ityeko koci dong. So imoko kwe? Ngo tye ka dong ngo marac boti? Imito ki ngo? Gin ame dong tye ame oloye koco obedo en cente me ngo? Cente me ticket kede en cente me en quarantine en aye an dong onongo pwod atye ayelle kede. Ka ibiko welle kit ma nongo ki estimating kwede ni kitye ka waci ni imito ciling adi me tyeko jami eni weng? 100, flight, quarantine ki dong insurance for 6 months ki miyi projection tye ciling adi? Projection romo bedo around ngo around million abongwen ka nongo enoe. So itye ka yenyo million abongwen? Ijuko ciling adi i tic ma itye ka timone ni? Kec iwaci iweko tic-o. Aweko tic oko ento tye ma aya kun eno onongo atye kwede around onongo atye kwede cente aromo million aryo ento en million aryo ni pien itye ka timo online ame dwe acel acel nongo myero ngo en data me jami nongo ducu nongo tye ngo tye i wiya gin ame tye amito kwan me online ducu nongo tye i wiya en cente ni aye nongo atye tic kwede me ngo me wot ikonya me timo online. Itemo o i Chinese embassy ki dong jo mukene Chinese associates me neno kit ma kiromo konyi kwede? Atemo lok kwede jo mo, atemo lok kwedgi ki toro ento okoni kita me tye kwede ni en pien nongo atemo lok kwede one of administrators kunu en nongo okoba ni kita me tye kwede ni ni titekere ni titekere dang ni titekere tye. Laremi mumi mumi opportunity me filling scholarship ma megi ni tye ka konyi pwodi kece? Ee, en nang pe nongo pwod tye ka konya pien nang kare ma abino aneno pien kiken online konya dong pe obedo pien nongo tye tekere abeda tye pien obino tuni i kare mere gin online nongo tye amito laptop gi ngo gi ento i jami ni ducu nongo pe aromo timo ento i kare ma abino atemo lok kwede en nang tye kobo ni piny gire tye atir tek ento pi kica Lubanga gire en tye bikonya tye binwonga laptop kede cim ma mere ngo ame romo timo en pwod ko online tutunu ame nongo atye amoyo kite me wot i wot. Itye ka mito million abongwen. So, story pa Andrew tye ni tye ka yenyo yo me cito ka kwan. Andrew owacci babane ki mamane, babane kwone obino rwenyo nongo gin pud gitye lutino. Uncle okonyo me dongo wek gin okwo ma okonyogi bene ocwalogi i gang kwan. Ityeko Essex, otimo meg, meno Math, Economics ki Geography. Leke madit tye me bedo lapwony. Ento cito ka nongo leke me cope me bedo i pwony nongo tye ki neno matut me cito i Kyambogo University. Ento eni bene pe olarre, oa ki kenyo ka pud ibino abina wek anwoni wiye wiye. Oa ki kenyo obino onongo tic i supermarket ka ma en obedo atic iye. Ento pi tic maber, orwatte ki wod Chinese mo ma omire tam ni jal in itimo ngo kany? Waneno calo nongo in pud latin matidi nongo myero icit ka nongo tic nyo myero icit ka kwan. Ento obedo ki kare otito it ngat en ni peko ma en etye kwede. I now, i nge tito peko eno-ni, ngat okonye kit ma en owaco ni, omiye connection, omiye scholarship ma bene eloyo maber. Lok pa Covid onywano jami weng. Andrew jogo million aryo ma bene tiyo kwede komedi, tye ka kwan, tye ka tute. Peko dong madit, Andrew mito million abongwen, 100 me culo flight ticket, 200 bedo i quarantine ki dong insurance pi dwe abicel. Wan ka wajogo cene eni, waromo konyo Andrew medde ki kwanne, cito ka neno ni lekke ocobbe, kun tyeko lekke eni nongo in ki an wamako cinge. Ngat acel acel mito dano me ingete ma nongo romo konye. Meno lok pa Andrew. Yes Andrew, jo ma tye i program eni. Mapat pat ma ingeyogi ni, amito icwal dwoni bote kit ma giromo konyi kwede, kun nongo bene iromo minigi namba cim ma megi ki nongo ikwe ka kimito miyi kony. Ok, an nongo atye akwayo ni ka ngatoro ame nyo gicinge moro tye ame romo pi kede kica Obanga ame romo konya kede me neno ni lekka ni ocobere, an akwayo ni en konya konya kede kede dang pien neno na tye ni ngo pien ka dang Obanga okonya pien neno na tye pe dang me ka nyo ni ka akwano nyo me konyo ka nyo ngo ento neno na tye me ngo me me loko loko paci oloko paci improving the society wa kwena me wan wan ngo wan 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 obebedo iyere. Kinongi kining? Kinongi kwe? Namba cima. Namba cimma tye not abiro, not abiro, aboro, abicel, angwen, angwen, not abiro, abiro, abiro. Kinongo kwe. Meno kigoni cim ci kinongi. Ka kibicwali mobile money nongo tye nying Andrew nga? Tye nying Andrew Okori. Okori Andrew. Yes, Andrew, pire tek ni Wa bedo kwedi i program man, wa mito lego Rubanga ni Rubanga omwiny dwoni, omwiny omak cing dano ma tye woko kenyo, onen kit ma giromo konyi kwede. Gin ma pire tek aye ni dano weng tye ki lek, ento pol kare ki ineno ngat ma tye ka yelle matek. Story pa Andrew oweko tin wa moko tam ni myero wakele kany. Lutino pol kare watye ki koko, ludela, lutela weng tye ka koko ni dano tye lazy, lakodi lok ki wac kom tye matek. Ento ka inongo ngat ma tye ka tic matek, ocane tye ka tingo te, tye ka timo ngo i supermarket, oa ki kenyo i dyewor myero opuki obin i tic, odiko nongo myero odok ka kwan. Cawa me kwane bene pe. Ikwano cawa adi ki cawa adi? Kwanna aye cawa abongwen i dyewor, nakanaka tutu cawa abicel i nucu. Me dyeceng? Me dyeceng. That's why we could not find you easily. Ento iwaci ni ipwonyo Chinese o, gimoro dano kene ni good morning ni. Ka i leb Chinese, ka obedo ngat adita me nongo itye moto kede woro, imoto ni nin hao. A ka tek obedo bara alwaki, imoto ni ni hao. Okay. Dong ka iwaco i Chinese embassy ni in itye ka yenyo kony, myero kinen ni kimako cingi me cwali. Ento lok ki lebgi ni, wek kong wawiny ka ingeyo ada. Alokkegi. Lok ki Chinese, the Chinese community in Uganda, talk to them, one minute. Wo jao anda okori, wo xuexi Zhongguo Shifan Da Xue, Xian Zai Wo Xiang Ni men bang ju wo o lai jungwo. Arwenyo. Meno gin ma pire tek twatwal, ento ka imwinyo gin ma kumeno, meno leb ma anyira tye ka lokone ni otyeko dwe madwong. Ityeko dwe adi ka pwonyone? Woto pi dweta aboro ento i caa-ni pwod tye dweta adek. Meno leb ma en opwonyo. Kiwaco ni to for you to get a scholarship myero inge leb. Man oyelle matek twatwal opwonyo leb Chinese. Pien tye ka mitte ada leke ni ocobbe. Wabimedde ki wacwu ni ka imito konyo Okori Andrew iromo goyo cim i namba ma mege ma tye 0786 440 777 tye 0786 440 777 777 nongo tye abiro gin adi gin adek ci nongo ibigoyo cim inongo Okori. Wanenu kit ma waromo konyo en kwede ma kun man bene nongo kelowa i agikki pa programwa me Ruu Piny Tin. Man bene dong dolo cabit eni. Tin ceng abic waket wadok i kin gang. Ka itye aloko lum pe orongo kwegi. Teke ni tye ka mo keken i wi lobo kany, wan wamito cwalowu mot. Calo Wan Luo TV, tim ma megwa wacci omedde ki neno Wan Luo TV. Kong kumeno, an nya Pat Robert Larobi, wan kany wabedo i studio wan ki Emma Akwero.